A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Oix zuqc hnamv meih nyei auv hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, ndaangc zoux nqox gengh oix zuqc hiuv duqv. Meih yaac zuqc zoux nyei ndaauv, naaiv se za'gengh Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv, mbuo dorng jienv jaax ziouc gengh oix ceix en. Meih se zuqc nqox zoux laangz, za'gengh zuqc hnamv meih ganh nyei auv. Oix zuqc gengh zoux duqv Ziouv, maiv dungx zoux Ziouv laangz ngorc hnoi jaax. Meih gengh zuqc zoux nyei ndaauv, zuqc hnangv zoux yaac zuqc hnangv dangh. Haaix zanc meih oix mingh haaix, oix zuqc dorh jienv meih nyei auv-jueiv. Ih hnoi meih se dorng jaax, maaih hnangv loz-hnoi meih corc zoux houv saeng. Meih se zuqc nqox zoux laangz, za'gengh zuqc hnamv meih ganh nyei auv. Oix zuqc gengh zoux duqv Ziouv, maiv dungx zoux Ziouv laangz ngorc hnoi jaax. Meih gengh zuqc zoux nyei ndaauv, zuqc hnangv zoux yaac zuqc hnangv dangh. Haaix zanc meih oix mingh haaix, oix zuqc dorh jienv meih nyei auv-jueiv. Ih hnoi meih se dorng jaax, maaih hnangv loz-hnoi meih corc zoux houv saeng. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv, yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo aengx oix mangc borqv jienv yiem naaiv Da'yietv Bide da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Mbuo aengx mangc yiem naaiv gorngv taux zoux auv zoux nqox yiem biauv zong nyei leiz. Da'faam zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Ging-Sou gorngv fih hnangv nyei. Naaiv maaih eix leiz m'daaih fih hnangv nyei. Weic naaiv yiemc sou caux da'nyeic zaang nyei waac se borqv jienv gorngv nyei eix leiz. Se gorngv taux bun nqoi fai ginv cuotv daaih. Bun nqoi caux mbuo zoux nyei eix leiz se zorpc jienv fai ciouv zorpc jienv nyei sic. Yiem wuov E^fe^so da'hmz zaang mbuo buatc gorngv taux zoux auv zoux nqox yiem biauv zong nyei jauv-louc. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv nyei caux Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so Sou nyei maiv fih hnangv yietc deix aqv. Baulo gorngv taux auv nqox se buangv nzengc Singx Lingh. Ziangh douc E^fe^so se gorngv taux oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Haaix zanc Singx Lingh yiem buangv meih nyei hnyouv, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Baulo gorngv yiem E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Caux E^fe^so da'5 zaang 25 yiemc, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Baulo gorngv auv nqox i hmuangv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv nor, nqox ziouc hnamv ganh nyei auv, yaac weic ninh siev maengc. Mienh muoz aac, benx i hmuangv mienh mv baac zanc-zanc oix zuqc maaih dauh dorh jienv yiem biauv zong gu'nyuoz. Se m'jangc dorn oix zuqc dorh hmuangv doic. Zoux auv nyei mienh yaac oix zuqc muangx nqox nyei waac, se maiv zeiz hnangv fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac nor. Maaih ziex dauh dorng jaa liuz ninh mbuo hnamv daaih ninh nyei auv se hnangv dauh ninh nyei dorn nor, yaac oix zuqc bun ninh muangx waac hnangv fu'jueiv nor. Naaiv se maiv horpc yietc deix. Muangx waac nyei jauv benx mbuo yiem hnyouv oix fai maiv muangx yaac duqv. Hnangv Baulo gorngv mbuox zoux auv nyei mienh nor, meih oix zuqc muangx naaiv dauh m'jangc dorn weic ninh hnamv meih. Meih yaac oix mbuoqc ninh. Longx jiex wuov joux waac se ninh hnamv meih, meih ziouc oix zuqc muangx ninh nyei waac. Se gorngv ninh se sienx Giduc nyei yietc dauh m'jangc dorn, daaih taux maan jienv meih nyei mba'dauh yaac gorngv, Yie hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc, meih zungv oix zuqc dau ninh gorngv, Yie yaac hnamv meih. Ziex hnyangx jiex daaih yie caux dongh cingv yie tengx ninh mbuo gapv huon wuov deix siang-laangh siang-mbuangz, caux laangh yaac njaaux ninh mbuo ndaangc gapv huon, weic zuqc yie maaih waac camv nyei oix njaaux ninh mbuo ndaangc. Dorng jaa fai gapv huon liuz maaih buo nyungc zorpc jienv. Da'yietv nyungc, sin zaangc se longc jienv haic nyei yietc nyungc. Dongh baamh mienh gorngv yaac hnamv taux camv jiex nyei se auv-nqox yiem coux maaih jiu tong nyei jauv. Dorng jaa nyei mienh naaiv nyungc jauv longc jienv haic. Da'nyeic nyungc, orn jaa liuz maaih jiu tong nyei jauv se hnamv nyei jauv yaac longc jienv haic nyei jauv. Se gorngv i hmuangv zungv hnamv, yaac dongh nyungc oix nyei jauv se longx haic, yaac lomh nzoih juangc jienv nyungc zoux. Da'faam nyungc, dorng liuz jaa nyei mienh nyei jiu tong se dongh yiem lingh wuonh wuov bung maaih jiu tong se dongh auv-nqox i hmuangv zungv lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh. Haaix zanc ninh mbuo i hmuangv maaih sic buangh kouv naanc fai youc nzauh nyei jauv nor, i hmuangv ziouc haih lomh nzoih gueic jienv daux gaux tov, lomh nzoih juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou lo haaix. Se gorngv kungx maaih da'yietv caux da'nyeic nyungc hnangv nor, naaiv hungh heic nyei piatv mingh. Mv baac se gorngv maaih buo nyungc nzenc gitv jienv, hnangv yietc diuh hlaang maaih buo diuh daaih gitv jienv nor, ninh za'gengh maiv haih dangx aqv. Gorngv Seix Zaangc Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, Buo gouv gitv daaih nyei hlaang-sietv maiv hungh heic dangx. Se gorngv meih mbuo dorng jaa liuz yaac maaih naaiv deix buo nyungc yiem meih mbuo nyei i hmuangv nyei maengc nor, meih mbuo nyei jaa za'gengh duqv longx jiex nyei maengc aqv. Da'yietv caux da'nyeic nyungc dangx mingh, mv baac corc maaih da'faam nyungc tengx gitv jienv bun meih mbuo nyei jaa aengx haih gapv jienv mingh duqv nyei. Mv baac se gorngv da'faam nyungc fai da'faam diuh hlaang dangx mingh nor, meih nyei jaa-dingh zungv oix baaix mingh aqv. Hnangv naaic i hmuangv dorng jaa za'gengh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mienh muoz aac, naaiv se mbuo gorngv taux i laanh Giduc mienh daaih dorng jaa. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh dorng jaa ni? Da'yietv jiex se Ging-Sou gorngv ninh maiv horpc caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Ging-Sou maiv bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc gorngv taux, Nzamc Leiz-Latc 22 zaang da'10 yiemc, maiv dungx longc ngongh caux lorh juangc ndiangx-gaaz ndaam laih ndau. Mienh muoz aac, yiem naaiv da'yietv Bide se benx auv sienx Yesu, mv baac nqox maiv sienx. Hnangv naaiv se weic ninh mbuo dorng jaa ndaangc nqa'haav auv ziouc daaih sienx Yesu. Ninh sienx liuz Yesu, ninh horpc zuqc goiv yienc daaih, benx dauh yiem wuov norm biauv nyei zunh doz nyei m'sieqv mienh. Zunh doz yaac zunh kuv fienx bun ninh nyei nqox muangx ninh fai? Zungv maiv zeiz hnangv naaic. Ninh horpc zuqc hnangv zinh ndaangc nor yiem, muangx yaac mbuoqc ninh nyei nqox. Naaiv se ninh ganh nqoi eix zoux nyei sic, maiv zeiz zuqc aapv daaih zoux, fai oix zuqc zoux nyei sic. Zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv zinh ndaangc nor muangx nqox nyei waac. Maiv gunv nqox ninh maiv gaengh sienx Yesu mv baac ninh corc goux jienv jaa-dingh caux biauv zong mienh nyei. Mv baac se gorngv lungh muonz zanc ninh nyei m'jangc dorn oix ninh caux jienv mingh wuov hopv diuv nyei dorngx, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv horpc zuqc caux jienv ninh nyei m'jangc dorn mingh. Yiem naaiv Bide oix ninh muangx waac weic dorh ninh nyei nqox daaih sienx Ziouv Yesu. Ninh muangx waac se weic ninh nqoi eix zoux nyei jauv. Tin-Hungh maiv oix bun ninh zoux dorngc zuiz fai zoux haaix nyungc haih baaic zuqc ninh nyei zingh ginx waac. Sienx Yesu nyei mienh m'sieqv dorn yiem maiv gaengh sienx nyei nqox nyei nza'hmien za'gengh oix zuqc faix fim haic. Maiv hnangv naaic nor, ninh zoux zingh ginx nyei waac za'gengh maiv lamh longc aqv. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Ninh zunh nyei kuv fienx se maiv zuqc gorngv haaix nyungc waac camv, kungx longc ganh cing-nzengc nyei maengc caux eix leiz hnangv. Naaiv se maiv guen zuqc ninh muangx ninh nyei nqox nyei waac fai? Da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Mienh muoz aac, Bide gorngv taux meih nyei nqox buatc meih nyei maengc goiv yienc daaih, oix zoux cing-nzengc nyei sic weic Tin-Hungh hnangv, yaac buatc meih guangc jienv maiv gan baamh gen nyei jauv. Naaiv se benx meih sekv-sekv nyei zoux zingh ginx nyei waac aqv. Maaih dauh fin-saeng nor, ninh gorngv, Yie corc yiem jiu-baang goux jienv jiu-baang wuov zanc, maaih dauh m'sieqv dorn daaih lorz yie gorngv, Doctor McGee aac, yie norm-norm leiz-baaix hnoi dorh jienv yie nyei nqox caux yie daaih zoux leiz-baaix. Ninh maiv gaengh sienx Yesu. Yie hnamv jienv daaih wuov zanc norm-norm leiz-baaix ninh oix zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Mv baac taux ih zanc ninh corc maiv gaengh zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Norm-norm leiz-baaix yietv ndorm, yiem hnaangx dieh nyanc lungh ndorm wuov zanc, yie nyiemv jienv weic ninh daux gaux, yaac gorngv mbuox ninh, yie oix ninh sienx Yesu. Taux lungh muonz wuov donx, yie yaac yiem wuov hnaangx dieh weic ninh nyiemv, yaac tov ninh zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Yie ziouc gorngv mbuox naaiv dauh m'sieqv dorn gorngv, Se gorngv yiem naaiv mingh yietc hnyangx gu'nyuoz meih maiv dungx caux meih nqox gorngv taux sienx Yesu nyei jauv nor, duqv nyei fai? Ninh dau yie, Meih maiv oix zunh kuv fienx dorh ninh sienx fai? Yie ziouc dau ninh gorngv, Yie maiv duqv hnangv naaic gorngv. Bide gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv haih longc mbuo nyei zingh ginx waac kuinx duqv mbuo nyei nqox daaih caux jienv sienx Ziouv nor, hnangv naaic mbuo ziouc oix longc maiv zuqc gorngv cuotv nyei zunh doz waac tengx ninh. Meih nyei maengc hnangv haaix nor? Yiem ninh nyei nza'hmien meih oix hnangv haaix nor zoux longx bun ninh? Ninh ziouc nzunc mingh caux ninh nyei nqox yiem longx yaac zoux longx nyei sic, maiv zuqc gorngv haaix nyungc waac camv. Nqa'haav jiex daaih 6 hlaax nyieqc nyei dorngx, naaiv dauh m'sieqv dorn nyei nqox yiem yietc norm leiz-baaix ndorm ziouc zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Maiv zuqc gorngv cuotv benx zunh doz waac, ih zanc ninh nyei nqox sienx Ziouv mi'aqv. Da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem, zorng nyaanh, zuqv ciou dunc nyei lui-houx. Mienh muoz aac, naaiv yiemc Ging-Sou se maiv zeiz maiv bun mbuo zorng zuqv nzueic. Lomaa gunv njiec nyei ziouh dingh maaih ziex norm dorngx nyei m'sieqv dorn za'gengh zorng duqv m'nqorngv caux mba'biei nzueic haic. Wuov zanc ninh mbuo nyei m'nqorngv kungx maaih mba'biei buangv nzengc, se maiv zeiz ninh mbuo ganh nyei mba'biei, mv baac benx ganh dauh mienh nyei mba'biei. Ninh mbuo yaac zorng jienv siou-setv buangv nzengc. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei yiem mbuo nyei lungh ndiev yaac maaih mienh hnangv naaiv nyei lorz ciou dunc daaih zorng nzueic, jaaix haic nyei siou-setv. Ndaangc meih oix dorng jaa wuov zanc, meih maiv haih longc meih nyei sin zaangc yuoqc duqv meih oix caux ninh dorng jaa wuov dauh m'jangc dorn nor. Meih dorng liuz jaa gauh yietc fatv maiv haih zorng duqv meih ganh daaih yuoqc duqv ninh aqv. Meih oix dorh ndie-ndaang ziangh tongv nyei dox jienv meih nyei sin, caux zuqv deix dien lui-houx hnangv mv baac meih yaac maiv haih longc naaiv nyungc za'eix dorh duqv meih nyei nqox daaih caux meih sienx Ziouv. Bide gorngv nyei se, meih maiv haih longc nzueic nyei sin zaangc dorh duqv maiv sienx nyei m'jangc dorn daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc, hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Mienh muoz aac, soux m'sieqv dorn za'gengh oix zorng jienv deix sin, mv baac gauh longc jienv jiex se zorng wuov gu'nyuoz hnyouv. Gu'nyuoz hnyouv nyei zorng-zuqv se hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, caux hnyouv longx nyei, dorh leiz nyei hnyouv. Yiem wuov Lu^te nyei sou, mbuo haiz jiex Lu^te nyei maengc. Mbo^aatc mingh taux wuov lingh, yiem wuov Mbo^aatc buatc liuz Lu^te, Mo^apc m'sieqv dorn se nzueic haic. Ninh ziouc maaih hnyouv hnamv haic Lu^te. Mv baac meih duqv samx buatc aengx maaih yietc nyungc nyei fai? Se Mbo^aatc haiz mienh gorngv jiex taux Lu^te nyei maengc se hnangv haaix nor. Ninh haiz mienh gorngv taux Lu^te zoux bun ninh nyei maa-buoc ndongc haaix nyei longx. Naaiv Mbo^aatc hnamv haic Lu^te weic zuqc ninh hiuv duqv Lu^te nyei maengc hnangv haaix nor. Naaiv se maiv zeiz zorng ga'nyiec hnangv, mv baac zorng gu'nyuoz hnyouv. Da'hmz yiemc, zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh, sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv nor zorng nzueic, ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox gunv. Yiem wuov loz-ngaengc waac maaih ziex dauh longx haic nyei m'sieqv dorn. Yie duqv gorngv taux dongh zoux Ziouv Yesu nyei douh zong wuov dauh Lu^te. Mbuo yaac hiuv duqv Laasen se yietc dauh nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Yaakopv hnamv haic ninh. Yaakopv nyei maengc hnangv yiem hmuangx haic nyei dorngx, mv baac Laasen benx norm njang nyei dang tengx ziux jienv Yaakopv nyei maengc. Da'luoqc yiemc gorngv, hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Saalaa se yietc dauh dongh nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Maaih ziex dauh hungh oix longc ninh daaih zoux ninh nyei auv. Naaiv bun Apc^laa^ham nzauh haic, mv baac Saalaa heuc Apc^laa^ham zoux ziouv. Saalaa taaih yaac mbuoqc Apc^laa^ham. Naaiv se longx haic nyei jauv dongh zoux auv nyei m'sieqv dorn mienh taaih ganh nyei nqox. Jiex mingh Bide gorngv taux m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh. Yiem naaiv da'cietv yiemc, Ging-Sou gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv yie oix gorngv deix zoux m'jangc dorn nyei mienh. Ndorm zinh nziouv hmuangx m'jangc dorn zoux bun m'sieqv mienh oix zuqc korv-lienh ninh mbuo, funx ninh mbuo se gauh mau m'jangc dorn nyei mienh. Korv-lienh yaac taaih m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo se hnyouv gauh faix, sin zaangc gauh mau. Haaix zanc m'sieqv dorn zoux sic daaih maiv puix m'sieqv mienh nor, naaiv ninh maiv maaih m'sieqv mienh nyei jaax-zinh aqv. Ninh nyei jaax oix ndortv aiv jienv njiec. Haaix zanc m'sieqv mienh ninh funx ganh yaac zoux m'sieqv mienh nyei eix leiz nor, ninh ziouc duqv mienh caux ninh nyei nqox taaih ninh aqv. Ninh yaac duqv ninh zoux m'sieqv mienh nyei leiz nzuonx daaih aqv. Yie ganh hnamv daaih dauh dauh zoux nqox nyei mienh yiem ninh nyei maengc oix funx ganh nyei auv benx yietc dauh longx jiex, jaaix jiex wuov dauh mienh. Ging-Sou aengx gorngv, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Bide gorngv, se gorngv meih mbuo i hmuangv zoux maiv horpc yaac maiv dongh hnyouv nor, ziouc haih hoic zuqc yiem biauv zong ceng Ziouv nyei jauv aqv. Zoux bun daux gaux nyei waac maiv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Se i hmuangv maiv dongh diuc hnyouv, laanh maiv hnamv laanh, Tin-Hungh ziouc maiv dau meih mbuo daux gaux nyei waac aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo nyei hmuangv doic maaih horh norh caux horpc fim dongh diuc hnyouv nor, meih mbuo ziouc lomh nzoih gapv jienv juangc jienv daux gaux yaac maiv maaih haaix nyungc haih laanh zuqc meih mbuo daux gaux nyei waac aqv. Ndaangc mbuo oix mangc ganh yiemc, yie oix gorngv deix dorng jaa nyei jauv. Se Tin-Hungh ceix daaih bun yietc zungv dauh dauh baamh mienh haih dorng jaa. Maiv daan kungx bun Giduc Mienh caux Yiutai Mienh ganh haih dorng jaa hnangv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix m'jangc dorn daaih ndaangc bun ninh ganh yiem. Yie hnamv daaih Tin-Hungh bun Aa^ndam ganh yiem douc lauh deix, bun ninh hiuv duqv ninh nyei maengc caa zuqc yietc nyungc. Nqa'haav Tin-Hungh longc m'jangc dorn nyei mbungv zeix cuotv m'sieqv dorn daaih. Tin Deic Douh da'2 zaang 23 yiemc gorngv, Dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Hipv^lu heuc m'sieqv dorn gorngv Itc^caa, weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn itc daaih. M'sieqv dorn se Tin Deic Douh da'2 zaang 18 yiemc, zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. M'sieqv dorn se dongh caux ninh zoux puix yaac tengx duqv ninh wuov dauh aqv. Fai m'sieqv dorn se dongh m'jangc dorn nyei yietc buonc fai yietc nqanx maengc. Meih zungv buatc aqv, i hmuangv dorng jaa liuz ninh mbuo maaih jiu tong nyei jauv se maiv zeiz m'jangc dorn gunv jienv auv hnangv gunv jienv fu'jueiv nor. Auv zanc-zanc oix zuqc muangx nzengc nqox. Auv se tengx yaac puix jienv nqox. Auv yiem jienv benx nqox nyei yietc maengx sin, yietc maengx hnyouv. Ninh caux jienv yiem se weic hnamv yaac tengx jienv nqox. Nqox yaac oix zuqc goux longx, taaih yaac hnamv ganh nyei auv. Naaiv se ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix dingc daaih, bun maaih dorng jaa nyei leiz yiem i hmuangv mbu'ndongx. Mbuo aengx daaih mangc taux yiem jiu-baang oix zuqc ei jienv zoux nyei leiz. Da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Mienh muoz aac, sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh yaac nyiemc ganh zoux faix. Maiv zeiz zanc-zanc oix yiem gauh hlang fai gunv jienv ganh dauh mienh hnangv. Sienx Yesu nyei Giduc Mienh lomh nzoih juangc jienv yiem oix hnangv naaiv nor aqv. Da'9 yiemc, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv se hnangv aengx huin wuov bung hmien bun mienh mbaix nor. Se gorngv maaih dauh sienx nyei mienh gorngv maiv zien nyei waac, gorngv meih maiv benx hnangv naaiv hnangv wuov, meih oix dau ninh fai caux ninh nzaeng nyei fai? Meih maiv horpc zuqc dau ninh. Kungx fungx bun Tin-Hungh tengx meih mbenc hnangv. Tin-Hungh ganh oix paaiv ninh nyei sic. Ziouv ganh oix tengx mbuo mbenc dongh mbuo fungx bun Tin-Hungh tengx mbuo mbenc wuov. Jangx jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo dau ninh mbuo nor, naaiv zoux bun jiu-baang oix maaih fiuv-nzaeng nyei sic cuotv daaih. Hnangv naaic za'gengh longc jienv haic mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc za'gengh ginv ei Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex nzunc fai ziex nyungc mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv, oix ei mbuo ganh nyei za'eix zoux fai mbuo oix jaauv win. Mv baac jangx jienv ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, mbuo maiv dungx zoux orqv win orqv. Mv gunv mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux doqc mbuo, maaih ziex nyungc mbuo zungv mv hnangv naaic, mv hnangv mienh gorngv wuov. Mv baac mbuo maiv dungx qiex jiez mienh, mbuo mv dungx nzorng mienh, mbuo mv dungx hnamv aengx oix zoux nzuonx bun mienh. Mv baac daaux nzuonx mbuo oix zuqc hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo oix zuqc daux gaux weic mienh, liuz mbuo yaac fungx bun Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc. Mbuo seix sueih Tin-Hungh, mbuo zuov mangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor tengx mbuo mbenc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, gengh njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo maaih qaqv yiem mv norm seix zaangc. Yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc, bun mbuo ganh haih gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh yiem mv norm baamh gen orqc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Tin-Hungh duqv meih daaih longc. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longc, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh. Yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gaax benx yietc dauh. Mbuo loz-hnoi yietc laanh yietc bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longc. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longc, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh. Yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gaax benx yietc dauh. Meih caux yie gaax benx yietc dauh. Meih caux yie gaax benx yietc dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youh Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.